Madam, misie, bonswar. Mo retrouv ou avek plezir sa lindi la. A la une nou zournal zordi, 106 dimoun inn perdi lavi lor larout depi koumansman lane. Sa sif la kont preske 30 zenn anba 25 an. Enn sitiasion alarman ki pe interpel bann otorite ki pe pans pou vinn delavan avek enn permi tanporer pou bann nouvo kondikter. Trwa sispe inn arete dan ka doub asasina koup Soukar dan Vacoas, de misie ek enn madam ki'nn konparet lakour zordi. Lopital ENT inn retrouv so fonksion apre preske 2 zan kot li finn pran an sarz bann pasian Covid. Ek dan lemond, enn esantiyon asteroid inn ariv lor Later dan kad enn mision NASA. Bann siantifik pe anvi amelior nou konpreansion sistem soler. Se enn sif ki pe interpel bann otorite. 106 dimoun inn perdi lavi dan bann aksidan larout depi koumansman lane, 26 dan trans daz 16 a 25 an ek trwa ki anba 15 an. Sa dernie semenn la, plizier zenn inn mor dan bann aksidan ki inplik sirtou bann de rou. Enn sitiasion ki pe pous bann otorite pou vinn delavan avek enn permi tanporer pou bann nouvo kondikter. Non, se pa enn mizansenn seki ou pe trouve la, sa bann zimaz la finn bel e bien tourne dan Port Louis a lamizourne azordi. Ki li pou pieton ou pou bann otomobilis, zot konportman res enn size preokipan, sirtou parmi bann zenn. Zot roul vit, zot pe servi telefonn, zot konportman ki pa bon, zot pena pasians, zot prese touletan. Donk, nou trouv bann zenn ki zot fer sa bann erer la ek sa, li kapav amenn zot dan enn aksidan. Mem zot pa an laz kondwir, setadir zot pena enn permi kondwir, me mo pa kone kouma zot fini pran veikil zot paran e zot vini kan nou fer lalkol test, zot pozitif. Ek pou ranvers sa tandans la, lapolis pe ranfors so bann kontrol lor larout, sirtou aswar, ek pou ki ena plis responsabilite, biento pou introdwir enn sistem permi tanporer. Enn kiksoz ki marse dan lezot bann pei, me kifer nou pa sey li kot nou osi? Nou ena bann komite ki pe sieze, nou pe travay ladan ansam avek minister. Enn zenn, kouma li gagn so permi, be li pa dir, be li kapav fer tou, ena serten bann kondision atase avek so permi pandan enn X period de tan, e si li kondwir bien, lerla li gagn enn permi full time, me sinon, si li ena kiksoz ki li fer, ki li pa sipoze fer pandan sa period la, be lerla li kapav perdi so lisans. Sannla, li bann stop permanan. Ou pou gagn lor bann lakrwaze, lor bann junction, kot ena li oblize arete, pena negosiasion. Pa zis lapolis, me bann ONG osi pe mobiliz zot, kouma isi dan Rose Hill, kot asosiasion Krishna Kala ofer bann formasion gratis lor sekirite routier. Nou bizin sanz nou konportman. Nou bizin kapav konpran ki ena bann regleman. Si tou dimoun swiv bann regleman, pa pou ena dezannwi lor larout. Pa pran lalkol kan ou pe kondwir. Met ou latet lor ou zepol kan ou pe kondwir. Pa pran telefonn kan ou pe kondwir. Sa bann zafer la ki distrak ou latansion. Kan ou pe pran volan, ou pe pran enn responsabilite. Pa pou anver ou selman, ou pe pran responsabilite sekirite lezot dimoun osi lor sime. Dan bann 15 000 license ki Kazern Santral finn delivre depi koumansman lane, plis ki 9700 ladan finn delivre a bann zenn ki fek gagn 18 an. Trwa sispe inn arete dan ka doub asasina koup Soukar, zot inn konparet lakour distrik Curepipe zordi gramatin. De misie ek enn madam, se enn bann sispe ki finn pas ozave ek denons so bann lezot konplis. Finn ena enn fort eskort lapolis ek enn anbians tandi dan lakour Curepipe gramatin. Bann trwa sispe la, de zom ek enn fam, finn al devan lazistis pe avan midi, zot sakenn reponn enn sarz provizwar asasina ek vol avek violans. Finn retrouv koup Soukar mor dan zot lakaz dan Clerfond. Bann sispe ti deza sove apre ki zot finn komet zot akt ek ki zot finn kokin dan lakaz. Cédric Sebigun ek Selvina Vanessa Bundoo finn osi bann lokater de apartman bann Soukar. Trwaziem sispe, ki apel Jean-Marie Pascal Jacquet, ti zot konplis. Lor latrak sa loto ki bann viktim finn kokin, ki ena matrikil 5555 JL15, lapolis finn retrouv veikil la abandone dan Kartie Militer. Ek zot finn baz zot lor zot ransegnman, bann anketer finn alor ena lapis enn lot veikil ki matrikile 6787 HZ19, lokalize mem zour dan Flic en Flac. Finn ena enn gro lasas apre sofer Cédric Bigun finn finalman rann li dan lapolis. Li finn avoue ek finn donn a bann anketer bann non so bann konplis, Selvina Bundoo ek Jean-Pascal Jacquet. Ena de sispe ki zot touzour reserse par lapolis. Li finn osi revel landrwa kot li finn kasiet bann minision ek fizi ki li ti vole kot koup Soukar. Sa zarm la pou examine ek sekirize par lapolis. Dan lot parti laktialite, apre preske 2 an kot sa lopital la finn pran an sarz bann pasian ki atin COVID-19, lopital ENT Vacoas pe retrouv so fonksion ki konsantre lor bann servis otorino-laringolozi. Sa fer 5 zour ki li pe oper normalman ek akeyir bann pasian. Ziska ler, dimoun ankor rapel latmosfer ki ti ena dan lopital ENT pandan pandemi COVID-19. Zordi, nou kapav dir ki se enn paz ki finn tourne, enn boufe ler fre pou lopital apre preske 3 an. Li finn repran so bann servis, setadir tretman otorino-laringolozi, kot fer tretman zorey, nene, lagorz. Bann pasian ki optimis pe vinn fer zot swagne. Parey kouma Bibi Lokia ki vinn so premie randevou medikal. Mwa, premie fwa mo vinn la, mo trouve bien rapid e zot bien zanti. E mo pas kot dokter akoz mo lagorz. Anmemtan, mo ti ena pou seringe, sa inn pas bien. Depi pandemi, se bann lopital rezional ki pe asir servis. Zot pou kontign swagn bann ka miner, bann pli konplike, pou rediriz zot ver New ENT Hospital ki dayer, depi inn reouver, finn deza akeyir 250 pasian toulezour. Depi yer matin, mo pa ti santi mwa bien, mo gagn lafiev avek lakranp. Mo vinn lopital ENT, servis inpekab, e mo refer, bizin dir 100%. L'ancien ENT, c'était un vieux bâtiment. Maintenant, je vois, c'est très, très, je suis émerveillé. C'est un joli bâtiment, c'est moderne, avec toutes les infrastructures. C'est très bien et je suis très, vraiment satisfait avec toutes ces facilités que nous avons. Premie fwa mo vinn la, mo trouve bien zoli partou, bien, bann staff tou bien akeyan. Wi, bien kontan vinn la pou fer tretman. Dezorme, sa sant medikal la pou ofer bann nouvo servis, setadir enn inite swin intansif pediatri. Bann zanfan ki pou bizin bann operasion sirizikal. Si li bizin enn swin ICU, li pou et transfere par enn lanbilans spesial ki pou dedie a la servis pediatrik, ki li pou baze touzour a lopital ENT sou sant reanimasion ki enn lasal avek sis plas. Dan lopital, pou osi ena enn inite fertilite. Sa pou koumanse tre biento, kouma nou finn fer instalasion de tou so bann prosedir, so laboratwar, so sal konsiltasion e so sal doperasion. Linite pediatri, li preske termine, alor ki linite fertilite, li pou operasionel enn fwa ki li konpletman ekipe. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn ena enn reynion de travay sa lindi la dan Lond avek lekip legal Moris lor dosie Chagos, enn reynion ki touzour ankour, enn rankont ki ena lie avan prosin round negosiasion ant Moris ek Rwayom Ini sa mwa la. Dan Lond zordi, se dan Ot Komision Morisien ki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn gagn sa reynion travay la lor dosie Chagos. Li finn deroul an prezans lekip legal Moris, don Met Philip Sands ek Paul Reichler. Sa rankont la finn fer avan prosin tour bann negosiasion ant Moris ek Rwayom Ini lor lexersis souvrennte lor larsipel Chagos. Bann diskision ki ti koumanse depi fin 2022, kot finn osi kestion baz militer Diego Garcia, Moris swete ki sa bann diskision la menn a dekolonizasion konple so teritwar, konformeman a lavi konsiltatif Lakour Internasional Zistis ki'nn rande an 2019. Vandredi dernie, pandan so diskour dan tribinn Nasion Zini, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti afirme ki Moris determine pou met an plas enn program pou reinstalasion bann Morisien, an partikilie bann Chagosien lor larsipel. Li ti osi exprim so swe pou ki bann negosiasion ankour avek Grann Bretagn li aboutir. Koumansman sa mwa la, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn zwenn so omolog britanik Rishi Sunak dan New Delhi dan kad some G20. Toulede sef gouvernman ti evalie bann progre dan bann negosiasion. Ou pe swiv nou zournal an kreol, mo retrouv ou apre enn poz pib. Eski to pe ekout to leker? Enn mank de somey, enn insomni, alalong, li donn malad leker. Li bien sinp pou kontrol nou kolesterol. Chek bien ki nou pe manze, marse, respire. Pa atann gagn tansion pou koumans pran prekosion. Obezite, li pa enn fatalite. Ena bann solision. Pran to lasante an me de mintnan. Nou bizin bouze, bouze e bouze. Li bon pou nou leker, nou bizin ekout nou leker. Ekout to leker. Ekout to leker. Ekout to leker. Ekout to leker. Anou ekout nou leker. Anchor Life, your heart act now. Eski to pe ekout to leker? Gouvernman inn dekes 21 milion roupi pou ankadre sekter kooperativ. Sa lanvlop la pe pran form plizier plan led pou bann sosiete kooperativ. Sa bann nouvo schemes la ti prevwar dan bidze 2023-2024 e ki'nn prezante par minis Soomilduth Bholah zordi, bann don ki kapav al ziska 500 000 roupi pou reos prodiktivite bann mouvman kooperatif. Lanrezistreman bann benefisier li ankour, bann detay. Minis Soomilduth Bholah finn lans se lindi o Victoria Urban Terminal wit nouvo plan ded gouvernman pou bann sosiete kooperativ. Dabor, le Boost to Local Production Scheme, swa enn don 300 000 roupi pou ogmant laprodiksion alimanter lokal. Le Goat Farming Scheme avek enn don 200 000 roupi pou lelvaz bann kabri ek bann mouton. Le Waste Recycling Scheme avek enn don 500 000 roupi pou bann proze de resiklaz. Le Zero Budget Natural Farming Scheme ki konport enn don 200 000 roupi pou laprodiksion dangre organik. Le Seedlings Production Scheme avek enn don 200 000 roupi pou bann prodiksion de bann frwi ek legim. Le Equipment Scheme avek enn don 50 000 roupi pou aste bann nouvo lekipman. Le ICT Scheme avek enn don 50 000 roupi pou aste bann ordinater, inprimant ek devlopman sit web. Finalman, le Bookkeeping and Internal Control Services Scheme ki pou permet a bann sosiete kooperativ pou gagn enn don 4 000 roupi toule lane pou bann servis kontabilite ek internal control ki pou fourni par la Mauritius Cooperative Alliance. Anrezistreman finn demare. Bann scheme ki totaliz apepre 21 milion roupi ki finn earmark dan nou bidze. Azordi, nou pe lans sa azordi. Pou bann sosiete kooperativ, pou tou bann personn ki angaze dan le mouvman kooperativ. E tou sela, pou donn zot sa sipor la, pou zot kontigne existe, pou zot kapav ogmant laprodiktivite. Bann reprezantan de bann sosiete kooperativ ti vinn an gran nonb pou se premie exersis anrezistreman a Port-Louis. Bann scheme la, bien interesan. Nou gagn ziska 200 a 500 000. Epi nou kapav aste nou bann masinri. Nou pe informatiz nou sistem. Alor, nou ena bann scheme ki konsern IT, et cetera. Mo panse nou pou bien profite de sa. Nou bien kontan pou sa grant ki nou pe gagne la, parski sa pou ed nou. Parski nou pena mwayin pou devlop nou kooperativ, me plis nou pe gagn sa, sa pou fer nou enn gran plezir. Enn motivasion pou fer sekter kooperativ devlope, al delavan avek linovasion, tousala, e se enn gran led. Lanrezistreman pou sa bann plan ded la, li pe kontigne dan bann diferan departman minister kooperativ atraver lepei. A signale ki sa bann nouvel inisiativ la, zot vinn di bidze 2023-2024 pou konsolid davantaz sekter kooperativ, enn sekter ki zener 4 miliar roupi de sif dafer anielman. Komision Losean Indien, an kolaborasion avek bann diferan otorite morisien, pe organiz enn exersis terin rezional pou sekirite maritim ki apel Mazepolrex 23. Obzektif prinsipal, se evalie nivo preparasion ek kapasite bann parti prenant nasional ek rezional pou fer fas a bann insidan polision maritim par bann idrokarbir. Kont randi. Risk polision marinn ki koze par bann idrokarbir dan Losean Indien fode pa souzestime. Moris, kouma bann lezot tipti eta insiler, zot donk aple a evalie konstaman zot plan de kontinzans. Bann lotorite morisienn ek osi depi larezion pe partisip sa semenn la a enn lexersis de terin ki apel Maz Polrex 23. Merkredi, nou pe fer enn deplwaman or lagon, de bann ekipman or lagon. Donk, lexersis se pou teste plito le National Oil Spill Contingency Plan. Donk, sa pou donn nou enn lokazion pou nou amelior nou response sur le terrain. Aproximativman enn 150 eleman de la Garde-Côte, de bato de la Garde-Côte, avion de la Garde-Côte, le Police Helicopter Squadron sera mis à l'épreuve aussi. Au cours de sa lexersis la, kolaborasion ant bann lotorite gouvernmantal, sekter prive ek bann partener rezional ainsi ki internasional pou met a leprev. Mock exercise like this one, this will enable us Enn lexersis koumsa pou permet promouvwar langazman bann lazans gouvernmantal ek lakolaborasion avek sekter prive ek avek bann lotorite de larezion pou ki ena enn koordinasion solid dan zestion bann insidan lie a polision marinn fer efikasman. Sa linisiativ de la COI la pou permet gagn a term enn kartografi ki aktialize de bann nivo de preparasion de Moris. Le MAZPOLREX 23 nous donnera donc l'occasion d'évaluer les progrès dans l'état de préparation des administrations nationales mauriciennes. MAZPOLREX 23 devra ainsi nous permettre d'avoir une cartographie actualisée du niveau de préparation de Maurice, mais aussi de la région et des partenaires internationaux, car encore une fois, aucun pays de la zone ne peut faire face seul à ces risques de MARPOL. MAZPOLREX 23 pe benefisie egalman d'enn soutien teknik ek finansie de Linion Eropeenn. Orange Business dan Ebene inn organiz enn semenn de lasante pou so 1500 anplwaye, plizier depistaz ti o program, parmi depistaz bann maladi non transmisib ek bann konsey an nitrision. Apre bann sant kominoter ek bann lekol, se bann konpagni ki pe solisit lakolaborasion Minister de Lasante pou fer fas a bann maladi non transmisib. Lobzektif, ankouraz zot bann anplwaye adopte enn mod de vi inpe pli sin. A Orange Business, 1500 anplwaye inn gagn enn semenn aktivite pou promouvwar lasante. C'est vrai que de nos jours, nou viv enn lavi tre hektik, nou travay, nou pa gagn letan pran nou lasante, manz bien, fer lexersis, tousa. Me la, vi ke nou konpagni mem pe organiz sa Health Week la, sa donn nou lokazion, loportinite vini fer bann tes, vwar si tou korek. Ena boukou bann konplikasion lie a diabet e tou, et cetera. Donk, li enn tre bonn okazion pou sansibiliz bann zenn ki travay kot Orange Business, an lokirans. Stres, move alimantasion, mank lexersis ek somey, bann pratik ek bann maladi ki afekte lasante bann zenn profesionel, d'où lanesesite ed zot dan zot travay. Le fait que la santé soit au cœur de nos préoccupations, c'est aussi un gage de productivité à la fin pour l'entreprise. Mieux gérer le stress avec toutes ces activités pour les déconnecter un petit peu pour un certain moment de leur activité professionnelle. Prezan a lansman de la Semaine de la Santé, minis Kailesh Jagutpal inn souligne ki le to de mortalite di o maladi non transmisib li de 85 % dan Moris. Nou kapav ranvers tou. E pou ranvers sa, se enn healthy lifestyle. Healthy lifestyle, li osi sinp pou konpran, se enn bonn alimantasion, enn bon doz dexersis toulezour o kotidien, e osi, ki seki nou bizin get bien, eski nou sa bann dimoun ki nou fer bann tes de depistaz pou nou konn nou lasante. Enn semenn de lasante marke par bann depistaz de bann diferan maladi, bann konsey an nitrision ek osi bann aktivite sportiv e rekreasionel. Direksion Beau Songe, aster-la, kot ti ena seremoni poz premie pier pou konstriksion 230 inite lozman ki finn fer zordi an fin dapremidi, enn proze New Social Living Development ek Minister Lozman ki pe kout 630 milion roupi, prezan pou lokazion Premie Minis par interim, Steven Obeegadoo, ki finn revinn lor vizion gouvernman pou ofer enn twa desan a bann pli vilnerab. Steven Obeegadoo ki finn osi denons latitid sertin anver bann proze di gouvernman. Donk, enn seremoni ki finn fer zordi pou konstriksion 230 inite lozman. Sa proze la pe exekite par New Social Living Development. Laktialite dan lemond aster la, enn esantiyon asteroid inn ariv lor Later avek sikse dan kad mision OSIRIS-REx de NASA. Sa esantiyon la finn raporte dan enn kapsil ek bann siantifik pe panse ki sa pou amelior nou konpreansion zistwar sistem soler. Nou get ansam nouvel letan aster la, ena bann niaz ki vinn depi lest ki pe inflians letan. Pou ena bann niaz osi zordi swar ek demin matin avek bann lapli a lest, o sid ek lor plato santral. Demin, tanto pe prevwar bann lapli lor bann terin elve ek letan pou mi kouver an zeneral. Pou resanti osi bann divan 20 kilomet par er avek bann pwint 50 kilomet par er. Pou ena osi bann laoul 2 met. Kouser di soley pou arive 6 er 6 tanto ek soley pou leve demin 5 er 55. Se lafin sa zournal an kreol la, mersi ou finn swiv li. Bonn sware avek la MBC.